Eesti rahvafilmi retsept. Koostisained. Üks hull idee. Üks riik. Üks miljon filmitegijat. Üks miljon filmitegijat. Üks olematu eelarve. Olematu eelarve. Lisada üks superstaar. Superstaar. Peale raputada kübeke armastust. Armastus. Kamalaga maailma lõppu. Maailma lõpp. Valada küpsetusvormi ja küpsetada 3000 graadi juures. Valmistamise aeg 1 aasta. 1 aasta. Serveerimise aeg 11, 11. 11. Filmitalgud. Toeta filmitalgute filmi valmimist ja kirjuta oma nimi igaveseks filmitiitritesse. Uuri sponsoreerimise võimalusi www.filmitalgud.ee.